Velko peatreener Jaanus Reitel täna 1-1 viik FC Tallinnaga. Kuidas rahul oled, kas võidetud punkt või kaotatud kaks? Noh, kui neid momente kõike vaadata, siis ma arvan, et tegelikult oli see viik õiglane tulemus. Et ütleme, esimene poolaeg oli meie parem võistkond, teine poolaeg oli FC Tallinn nagu parem võistkond. Et kõike seda mängu dünaamikat ja mis siin juhtus arvesse võttes, ma arvan, et jah, et võibolla siis isegi see viik on õiglane tulemus. Jah. Mille poolest siis esimesel poolel paremad olita ja mis teisel poolel muutus? No esimesel poolel ma ei tea, me olime kuidagi mänguks paremini valmis, olime sees, et olime füüsiliselt neist nagu üle, aga teine poolel, ma ei tea, väsiti anti vastasele initsiatiiv, ütleme, jah, anti vastasele initsiatiiv, et ilmselt see ka väsimus tuli, sest me esimene poolel päris palju nagu jooksime, võibolla, jah, jooksime, surusime, neid pressisime, et ilmselt see ka väsimus tuli sisse ja läbi selle tekis neile rohkem võimalusi tekima, aga noh, päeva lõpuks ju mängisid tabeli teine ja kolmas, et kuna me mõlemad seal tipus oleme, siis ongi nagu võrdsete mäng, et iga kumb ei saagi otseselt üle olla. Selles mõttes tunned, et väga tähtsad punktid ka täna, et see teise koha võitlus? Ei, no kindlasti selles mõttes, et meil on see poliitik, et noh, kui me kodus andsime selle viigiga Elvale ära, siis nagu kui me mõtleme, kuidas nagu kui me tahame liiga tabelist tõusta, siis tuleb see üksed mängud nagu kätte saada. Täna ei natuke puudu kõigi, noh, tegelikult meil oli piisavalt moment, et veel siin mõni kätte saada, jah. Aga noh, FC Tallinn oli siin 6 mängu järjest võitnud ja on päris palju väravaid löönud, nii et selles mõttes võib ikkagi vist rahul ka olla, et suutsite nad mingis mõttes pidurdada. Aga kui me statistiliselt vaatame, siis meil ongi esiliigas kõige vähem löödud, et me oleme kõige parema kaitsega võistkond, et ega nad ei toekski meile väga palju lüüa selle loogika alusel. Nüüd siis EM-finaalturniir hakkab, kas sealt ka midagi plaanid võtta, et mida meeskonnale näidata või mingit eeskuju sealt leida? Eks mingitele mängitele olen öelnud, et keda võiks nagu jälgida või oma positsiooni jälgida, aga ei, noh, eks me teeme, eks lõpuks on ka, et nagu seal EM-il kõik koondise treenerid peavad nagu oma võistkonna nagu plusse ja miinuseid analüüsima, siis on mul täpselt samamoodi, et ma tean, mis on meie plussid ja mida meil on vaja arendada ja kuidas see mängijate vaheline dünaamika tekib, et mängida selle võistkonnaga kõige efektiivsemalt jalgpalli. Et noh, ma ütlen, et ma arvan, et siin nagu elu näitab, et meil siin Eestis ka, et tegelikult noh, koondise treeneriks ei ka nüüd eestlane ja siin teisedki Eesti treenerid, et saame siin välistreenerite keskel väga hästi hakkama ja kohati oleme isegi nagu paremad, et nagu Eesti treenerid kindlasti ei tasu alahinnata, et kõiks meil on, me jätkub ka sellised palju häid ja teravaid mõtteid. Toh äkki üks näide ka, et keda peaks jälgima EM-ilt? Sa mõtled treenerina või... Milline mängija peaks, keda teie võistkonnast siis? Mina isiklikult nagu pooldan Inglismaad, CM ja noh, tahaks, et neil lõpuks midagi välja tuleks ja noh, Bellingham on ikkagi see võitme mängija minu jaoks, kes neil sellel EM-il saab olema, jah. Okei, aitäh, edu!